the DC mwana wopsa kwambiri amene sindigwedezeka ndipo lokutapangidwa propaganda yotani ine sindimanyumwisidwa ndimangoyima pa chilungamo ndipo chilungamocho chizapitirira chifukwa dziko lino ndi la democracy. Munthu ndi wopsa kwambiri ndipo abale anga osadzamukhulupirira munthu makamaka akakhala wandale ulo atavala kolala ya white koma as long as ni munthu wandale osamukhulupirira. Andale ndi anthu woopsa, andale ndi anthu onama. Zaziwika sopano kunena kuti DC ataulula chinsisi cha ku National Statistical Office kumene kuli umbava opsa kumene anthu akuba ndalama za World Bank. Anti-Corruption Bureau anapita ndikukayimisa process ya kafukufuku amene anthu ena anapereka award contract ya 153 cars kwa munthu mmodzi. Nkhani imene itapita ku dziko, Anti-Corruption Bureau inalemba kalata yoyimisa process yonse kuti chilungamo chiziwike. Komano kwachoka order from above kuchokera ku State House kunena kuti popeza Donald Trump waimisa china chilichonse kuno ku Africa kuphatikiza ku Malawi, ndalama zimene zizituluke msanga ndipo tikunena pano magalimoto achezera kuthira mafuta ndipo kudachita kupita tankala yapadera yochokera kwa akulu omwewo kuti athire magalimoto azipita ku field chifukwa akuopa kuti Donald Trump atenga ndalama zace. Chifukwa angwirizano umene unachitika 2024-2025 wa 2 years framework agreement ndipo anthu analembera ndipo makampani owina anawina. Koma chodabwisa nchonena kuti ngakhale kunali framework agreement imene munali ndalama kapena muli ndalama za zokwana 15 million US dollars za World Bank, akupezeka kuti akulu aku NSO ku National Statistical Office akumatengano anthu amene ali outside the framework agreement, kusonyeza kuti in this case anthu awawa amene anawina contract under this agreement ali ndi ufulu kukasumira boma ndipo alandira ndalama za phwamwamwa. Ndi pamene mungadziwe kuti dziko la Malawi ndi dziko la anthu manjanjawidi, asataniki, makawazi, mamafia amene amangoyang'ana ndalama ndipo sayang'ana za munthu. Chifukwa chake mwina Donald Trump watutumuka kodi ndalama ku Africa kuzimapita kumakapanga chani? Makamaka ku Malawi ndiye kuli asogoleri wokuba kopya 15 million US dollars imene iyi inali yokuti ithandizire akafukufuku osiyana chifukwa tikuyeneso kumachitika makafukufuku ambirimbiri mwina kuona za mmene ana akubadwira, kalemeredwe kawo, kodi zakudya zawo. Ndipo chodabwisaso china nchonena kuti mu framework agreement imene munali ndalama ngakhale za anthu ogwira ntchito. Tikunena pano anthu akudandaula kunena kuti anagwirapo survey ina ya 28 days kenako ayiyenjezera kuzayipasaso 14 days, ayiyenjezeraso ndikuyipasa 14 days ina paka lero kuchokera chaka chatha December paka na lero, no not December but October paka na lero anthu osanalandire ndalama zawo. Anthu okuba kopya Amalawi ndi ziko lathu lili ndi anthu owopsa, anthu amene sayang'aniraso za munthu ina olomfuti akhoza kutulusira ndikukupha nayo, bola iwo ndalama atenge. Choncho ACB tikuthokozeni for coming in to intervene kufuna kupulumusa ndalama za madonors za World Bank zimene zili mu framework agreement zimene anthu ena makampani ena amakahaya anawina kale ma contract koma lero kwachoka order
ACB itapita kale kwachoka order from above kunena kuti anthu apitebe ku field, ndipo izizi tizakambiranabe cholinga akufuna abe 15 million US dollars ija, amene mmaziwa kuti akati 15 million US dollars ndiye muichite multiply ndi ndalama yanu ingogwa daily, muona kuti ndi ndalama zopsa kwambiri zimene ati agawane anthu. Kodi kugawana ndalama kuti siku NSO kokhatu ngakhale kuzomba Central Hospital tikunena pano pa madonors atangomva kuti Donald Trump waimisa kumeneko kunabwera ndalama za madonors zokwana 11 million US dollars, 11 million US dollars agawana wiki atali agawana management ya kuzomba Central Hospital pakana kukamutenga amene amapanga za accounts amene anamuchita transfer kupita ku Blantyre nanga si signature yake inalimobe mu system, anakamutenga tu amene pakana amusayinisa amugayirako so ndalama kuli kulemera kuzomba. Inde munamva zokuti mugule mabatire munagula, koma nchitidwe umwaba ino ndalama 11 million US dollars imene itu tikulula ni mayina, ndipo ngati simubweza ndalama zimenezo ndikuchekechekethwa ndikusimikizireni ine ndiulula mayina, ndipo ine sindimanyengerera chifukwa ndalama zimenezo zilizopita kwa Malawi zinali zokuti zithandizire mankhwala pa chipatalapo, zinali zokuti zithandizire ma patient, kuthandizira zakudya, kuthandizira kuchita ma renovations ena ndi ena, outreach program. Koma iniyo akulu ena nuso munapasidwa kale ma transfer kuti muzipita mu nzuzumu, koma pakana lero muliko nkobe kufuna kuba ndalama madikira ndalama imeneyi. Ndiye tiulula mayina bonikali ndo abwera ni mayina ochokera kuzomba Central Hospital amene mwaba 11 million US dollars. Anzanu ndi awapa NSO naonso akukayiyamba lero kuija ndalama ijayo agawane ndi anthu aku State House. Ziko lomvesa chisoni limene anthu aje pakana lero alibe fetereza, alibe mafuta. Ndalama ngati zimenezi zina ndizi mukuzifupa ku makra kuti mukagule machini. Ndiye munyatu paja Donald Trump iye ndi no nonsense. I like the guy. Panopa walamula kunena kuti ma program onse ya America aime, ndiye nkhani ya ma ARV iye ndabwa ngati at this age mukumaka pempha be magesi. Sindikuziwa aja munakapempha pa Mozambique posachedwa pa ndezili pati chifukwa posachedwa pasi munapita so ku Mozambique kukasayinira dili ina ya magesi. Chikaliro chotili ndi mazipupupu, mazitu angoenda misingi yopsa, ndipo ngati kuli ziko limene linadalisidwa ndi Mulungu ndi ziko la Malawi, koma anthu ake ni makape okhaokha, makape amene cholinga chawo chimangokhala kuba basi. Lero mukasayinira madilu ati amagesi ndikumalinamizaso ziko kuti atagulaso chimanga ku Tanzania. Chikaleni cho pa boda apo simanadusepo gali motolo imozi yochokera ku Tanzania kuzagawa kunoko chimanga chikuchoka Malawi muno ndikumachionesa matraki ngati mukutani mukuchitenga kunja chimanga chikugawidwa mama ministers fetereza nkati ziko lopsa, ziko la mamafia amene salabada kutolo ku ndalama zakuchulukirani zina ndi izi zili kumekizi komatu kumeki kundemo kupanga kozopusa bwanji. Ndipo ogwira ntchito ameki niyo ni makape kwambiri limozi ndi awawa azanzikawa ndi makape iniyo kwambiri. Mukuyambisa program yokuti anthu azikalembesa kuna kuti ayi anthu akalembese supplementary, anthu oso akapita pa ujeni mukuabweza anthu ambiri Blantyre girls, anthu ambiri kuzomba, anthu ambiri ku Blantyre, anthu ambiri madera osiyana akudandaula kuti inuyo mukungoabweza anthu ali ndi chanzika kuti alembese mukuabweza. Amene sana alembesewo mukuti ayi nthawi yanu inapita, ujeni nyengo yanu yoti mulembese si imene iyayi, phase yanu si iyayi. Inuyo mukuzitenga kuphunzira kwambiri eti. Ndiye inu Amalawi muzifuse kuti kodi ichi ndi chisankho, ichitu si chisankhotu, ndipo tikupita kukavota kuti tizikamuvotera ndani popeza anthu amene anthu okuba okhaokha,
apapa zaoneseratu kuti inuyo azipani musamale kwambiri azipani zosusa zachita kuoneseratu kuti ichi ndi chinyenga aphunzitsi akufuna akupusiseni inu muziona ngati izi ndi zisankho. Izi sizisankho akufuna madonors atani ati apase ndalama. Ukayang'ana ku Ministry of Education nawonso amanebu ndalama zonse zija zatolera iwo zija atali ndi deficit akupemphaso ndalama abeso kumene koko. Kodi ziko ilitu likufunika likanakhala kuti ziko la Malawi maiko kapena amagulisidwa ilili tikanaligulisa kaye tione kuti kodi maprocess yake ayenda bwanji. Chinyengo chili posepose, chinyengo ziko lomvesa chisoni kwambiri. N'chifukwa chake Malawi munomo lero muzaone abale anga mukungobadwa zipani chifukwa muli za chinyengo anthu akulemerera mundalemo. Sikuti akufuna kuti akathandize anthu iyayi, akufuna akalemere. No wonder zipani zingobadwa komatu UTM mwana wanga uli bwanje UTM. Ndinanena pakati apo kuti inu akubanja samalirani, akubanja la Chilima anthu awa ni manjanjawidi. Mukaapasa chipanichi muzaona ngakhale nkhope yake ya Chilima izachoka, azayikapo zawo, ena ndi awayambisa zawo, atengatu style ya mwana uja. Koma mwana uja anali ndi choice. Mwana akati akamasankha ulo zovala zache, mwana akati akamasankha ulo kala ya chipani, umachita kuziwa kuti yes. No wonder lero li anthu ena aja kuitenga kala la ija ndikumayika m'ma-t-shirt mwawo, ndikumayikapo nkhope zawo. UTM in disarray. Ndikutha kuona anthu ambirimbiri akutuluka mu UTM. Ndipo ine ndinanena kunena kuti joka weni ndi inu akubanja amere, koma anthu sana ndikhulupirire. Ankati ine panya ndine wa madrama na pachikamwa, masewero andilowesa kwambiri tikufera njia andilowa. Ine ndine na madrama osaphunzira, koma lero mwaziona UTM ngati simusamala. UTM ikutha anthu ambiri akupita kwawo kumene anachokera. Ena ndi ajanka anavulala kalekale agonani Henry Gonani, adavulala mwana kuchoka mkono kuchoka miyendo, mkulu olimbikira ntchito uyo secretary wa region. Koma anthu kumangozemba zeze pakana kuchipatala osampitisa, pakana munthu kukhala olumala. UTM ndi zipani zina ndiye mwaziyambisatu zipanizo tione anthu amene muli nazo. Anthu kuti masiku ano anachenjera amakuyimbira m'manja mukafuse ya happiness. Kodi zinali bwanji anzawo ndi anzawo kumayamikira kumayimbira m'manja? Ife ziko lonse tikufuna happiness anali ango ina iliyonse happiness. Lero li happiness atayambisa chipani zili bwa, ndipo akapusa happiness yo akhoza kukavoteredwa ndi mkazi ache ndi anache. Ndiye izi zipani zina mukuyambazi ndi anthu amakuchemereranitu, ndi apa mukuperekezedwa ndi anthu atatu. Ndale ndizoopsa pamene inu mukupanga mafilimu owanamiza anthu. Nawonso anthu anachenjera pasiku ano, nawonso anthu akumanamiza ndale. Adambwali sapetana amaire koma Saulo zikumene uliko. Saulosi chipani chija chatha basi, chipani cha UTM chatha. Ndidanena ine ndidaloserera ndinkanena muja nzikakhanga tine ndine wa misala. Koma taona nisopano likulu mwera anthu ndikutha kuona akuluakulu amu UTM olephera ndi opambana omwe akuchoka kupita kuzipani zina. 2025 ationesa zinthu Nikalinda the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka
osaiwala twa vitu eti osaiwala twa vitu mulanje mulowe eti maesteti muonemo eti muone anthu akunyera muti eti Box 76 mulanje Malawi Southern Africa.